Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king kangatban ning dagat-dagatan king teritoryu ning Gerasa. Pakuldas nang Jesus king bangka, seganan ne ning metung a lalaking ibat king sementeryu. Aliknan de ring marok a espiritu ing lalaking iti, at karing lukib a pipangutkutan mete karin ya manuknangan. E re agapus malambat agyang karing tanik a lakwa, maralas deng dininan pango king bitis at gagapus de king tanikala. Dapot pamatluran na la ring tanikala at pamaklian na la ring pango. Alang taung makayagwanta keya. Aldo at bengi kukulisak ya busal ding pantiun at karing bunduk, at panyugatan na karing batu ing keyang sarili. Marayu ya pa i Jesus, abatyawan ne, pupulai yang linapit at siniklaud king arapan na. Kukulisak yang masikan, ngana, Jesus, Anak ning Dios a kakatas-katasan, bakit pakialaman mu ku? Ipakisabi ku keka, e mu ku sa pasakitan, alang-alang king Dios. Kitnan neng Jesus, nanu ka lagyu? Mekibat ya, ing lagyu ku Batalyun, pablasang dakal kami. Maigpit nang pekisabi kang Jesus ing e na la sana palakwan king lugal a ita. Ating dakal a babing manibsiban dikut king libis ning bunduk. Migpakalunus la kang Jesus ding marok a espiritu, ngara, papuntan mu kami karing babi, ba keng lungub karela. At tilutan nong Jesus. Linwal la king tau ding marok a espiritu, at linub la karing babi. Ding babi ating sigurung 2,000 karakal. Linusub lang milay papunta king bangin. Mengabaldug la ngan king dagat-dagatan at mengalungud la. Memulai lang meko ring magbante karing babi, at pemalita ra iti king balen at karing baryu. Inya minta la karin ding tau, ban lawan da nung nanu pin ing milyari. Inyang miras la kang Jesus, ikit de ing lalaking inaliknan ning e mabilang-bilang a demonyu. Makalukluk ya, makabarung ne at masalese pamisip. Mengatakutan na la kaya. Belita ra karela ing mekasaksi kaniti ing milyari king inaliknan ding demonyu at kerarasnan da ring babi. Inya pekisabi rang mayap kang Jesus ing lakwan na no sana. Inyang sasake ne Jesus king bangka, pekisabi ning inaliknan da ring demonyu ing tuki ne sana keya. Dapot e ne tilutan Jesus nune sinabi na, muli na ka at sabian mu karing kekang pamilya nung nu anti ing gewa na keka ning Ginu, at nung makananu yang melunus keka. Meko ya ing tau at pemalita na Decapolis ing sablang depat nang Jesus keya. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam king belita na. Ing mayap a balita ning kaligtasan. Papurian ka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Nabengi pin, inyang kauli ta king Vigan, mengutang ya i Apung Eloy, o, makanyan ku boses. Sabi ku pin kaya, king sarili ku na, siguru kailangan keng pangadinan sunglass. At pasalamat na ku man at mika ritu tamu king para salese na reng kekatamu akmulan. At ngeni, ibabalik na ing kanakung golden voice. At sabi ku pin keng sarili ku nandin, ay, X-Mart ngeni atin yang bearing. Nya kung rola. Potang apansinan me ing metung a tau, nung kabud-abud, megaliwa ya pamanugali, ing pane tamung sasabian, nanung espiritu ing miras keka at mekanyan ka pamanugali? Nanung espiritu ing miras keka at meganaka ka? At ding aliwa-liwa pang bisyu, didinan tala namang espiritu, lalu na ing alak. Sasabian da pin iti, sasaniban na ka, babayuan na ka, at potang sinobra ka talaga, pasakitan na ka ning espiritu na ning alak. Ing kekang sarili, ing kekang kapaldanan, ing kekang relasyun karing kapara mung tau, karing kaluguran mu, karing pamilya mu. Yaku mismu, aranasan ku iti nung balu da ring kaklase ku king college. Ing alak, balamu ala kang kontrol, magwala ka. Potang atyu ka king espiritu na ning alak, mangaina ka, at paidala ka kaniti. Ala ka king sarili, ala ka king sadya mung pangatau, alipan na ka ning espiritu. Potang mekarakal ka pamaninum alak, tune pin ditak-ditak, sisiran na ka, pakawani na ka karing kaluguran mu. Nya king kanita, dela da na ku mu kwartu, at karin na ku mu mengulisak at migwala. Wa, atin kang kayabe, pero ing kayabe mu, bage ya mu. Atin pin sasabi kabang malasing, mangulisak ka, "Mabuti pa ing alak, naintindian na ku." Wa, sasabi ya wari ing alak a iti. Makapagreklamu ya wari ing alak. Kayari ing kalasingan mu, hangover naman ing kayabe mu. King teritoryu da ring pagano king Gerasa, karin ya mipunta naman i Jesus. I Jesus, itang lugar a ita ngana, lugar de pala ring pagano, ring Griego. Ing taung ibat king sementeryu, miyalipan ya naman ning espiritu, ning marok a espiritu. Wa, dakal la, batalyun la pin, ngana ning ebanghelyu. Alipan de ring dakal a marok a espiritu. Nanung gewa da kaya reti? Kukulisak la naman balamu potang malasing ka. Magwala, mamawala. At sabi na pin, panyugatan de ning batu ing keyang sarili. Sisiran de itang tau, kewani de, kelilwa de king balen na, at king pamilya na, at king kaluguran na. Monya minta king dalungdung na ning sementeryu. Inya pin, inyang mesalese ya, sabi ning Jesus kaya, "Muli ka king pamilya mu, uling dakal ka pa misyun king kekang sariling balen at king kekang pamilya, uling palang linaup ya." Kayari pa mu ning kekatamung kapatiran king Vigan. At asabi ku naman na mayap a espiritu ing migdala kekatamu karin king Vigan. Ing espiritu ning Ginu, inya pin sa maski 14 hours, makaba, malawat a biahe, akibatan tamu para makatagun mu kaniti. Ing kapatiran, tinuglung na katamu, maski menibat tamu karing miyayaliwang seminaryu. Wa, linaut tamu, pero ali para ikawani, nune para lalung itaid na katamu ning Ginu, ikatamung pare-parehung miyaus. Dela na katamu, ali king dalungdung, nune king sala na ning Ginu. To become collaborators, ngana pin Bishop Almasad. We all have renewed our commitment to God, who have called us and became like us. Omnia. Karing sablang bage, maging anti kaniti karing sablang tau. All things to all. E bakit na kekatamu nung makananu tamu king pamiyabe-yabe? Potang miyabe-yabe tamu, potang atin tamung tune kayantabe, ing Espiritu na ning Ginu. Lalu pang lumalam ing kekatamung pamisanmetung kaya. Sumala ing kekatamung parasan, nung nukarin na katamu ausan. Dinatang ing Espiritu na ning pamikakapatad, tinabi no ring mangarawak a espiritu ning alang kapibabatan, alang pasensya, pamikakawani, at pamagdili-dili. Mananu na sanang ini ing kekatamung bekalan at bakalan pa, ngening mibalik tamu kening seminaryu. Kayabe na ning Espiritu na ning Ginu, ing masalese pamiisip, pamikakapatad, bilang metung a pamilya, pangatay tamu keya kapamilatan na ning aus na, pamitay keya king Espiritu na ning Ginu, a ngeni mekauli tamu, mekauli tamu la para lalu pang makasuyu king kekatamung balen, king kekatamung pamilya, at para sabian tamu, ikuwentu, pagmasusyan, ipamalita, at aranasan da ring tau ing gewa nang mayap kekatamu, at makananu yang melunus kekatamu ing Ginu. Amen.